Hello gagayem, welcome kayo amin dito'y channel ko. Katatanga daw ag-share nakmanon ti Ilocano words. Ti topic tayo tatangal daw kot maipapan ti weather or atmospheric conditions wano panahon. Nang bago tayo agrugiman diyo mahal, ipipatan na suportaan ti channel ko at nyo updated kayo kadagiti amin nga video nga i-upload ko. Umuna kakabsat kat cloudy na ulop. Drizzling rain, arbis. Rain, tudo. Wind, angin. Windy, na angin. Gale, wano habagat, sa Ilocano ay alawig. Calm, payapa, natalna. Typhoon, bagyo. Whirlwind or ipo-ipo, alipugpog. Thunder, guruod. Lightning o kidlat sa Itagalog, kimat. Good weather, sunny. Magandang panahon, nasaya at na tiyempo. Hot weather, mainit, mabanas, napudot. Cold weather, maginaw, nalamok. Hanggang dito lang ang kakabsat kat agyaman naktiin kayo panagbuya. Abangan nyo kumati sumarunong upload ko na maipapan iti daga kindanom. Again, thank you so much for watching.